Muy buenas tardes, mi nombre es Lady Carolina Becerra Pérez, soy estudiante del programa Administración de Empresas de la UNAD, SEAD Popayán. A continuación les voy a hacer la lectura de un texto en inglés, teniendo en cuenta la pronunciación. Vamos a calentar primero un poco para así darle mejor pronunciación al momento de ya leerlo de manera continua. Esto dice así: Noteboy complies Hans, the Hansen philosopher wrote bedrooms in a house was drawn on house ostron us omanit to the main is never satisfied. Listo, ahora sí vamos a leerlo de manera continua. Noteboy complies Hans, the Hansen's philosopher wrote bedrooms in the house was drawing on hot stray is humanity. To think that they man is never satisfied. When is the winter is the too cold for high in summer, high complaints of the head. The others present not their heads saheli for they believe they beside the parlot of the senses of the vision. Nar wrong loot out this head attraction. Hot youth not boy a ver cómplice aboard this spread. Muchas gracias.